yma, Lawrence. Ti'n agos iawn i'r caffi. Fan'na chdi. Ia. Ww. Dyna ni! Shwmae gyfeillion, Lawrence ydw i. Dwi wedi dod lawr. Alla dwi wedi bod yn gynta. Alla ddim, achos i rywun wedi cyrraedd. Na chdi, Bos Museum. Na chdi. Reit, dwi'n mynd i disgo am pobl er mwyn, dod lawr. Ai. Waw, sbi ar hyn, am gefa. Reit, Bos Museum. Na chdi, un person cynta, ail, trydydd. All right, lads. Yeah, very good. Mynd i gwneud y dogfen bach pan wedi dod lawr ar y Beic Gorseddol ar y mwyn o dod lawr o'n Mrwsel ti mwy na 2 awr. Na chdi. Popeth yn iawn, Rhan? Ie. Da iawn. Yeah, okay. Here we go. Right-o. Na chdi. Ar ei ffordd ymlaen. Opa, na chdi. Na chdi. Dyma fi. Efo criw o Brythonnaid. Ond, mwyafrif ohonyn nhw wedi siarad Saesneg, ond dwi yn un o'r llai o Cymry Cymraeg. Pobl sy'n siarad Cymraeg, of course. Ia, na chdi. Whoa. Okay. Ar y chwydd, oes rhywbeth efo asgwrth. Och y chwydd, ia na chdi. Dyma criw Cymry, ia na chdi. Ia, hynna'n ffilm pan wedi fynd ar y Beic, of course. Na chdi. Reit, bla mae Cymry ar y. Na chdi. Helo, shwmae. Okay, Diolch yn fawr, Lawrence. Ti'n agos iawn. Agos iawn i'r caffi. Na chdi. Dyna ni. Dyma caffi. Waw, am gefa. Dyma caffi. O gwrbi hynny. Norion i o fwyd. Oedd hwnna'n da. Roedd hwnna'n da. Helo, Rose. Hai. Popeth yn iawn, mae'n rhaid i fi dweud. Ia, na chdi. Oce, dwi'n mynd i parcio Beic. Reit. Dyna ni fynd. Criw Cymdeithas Gymraeg Brwsel. Un o beicwyr. Ia. Oce. Dwi'n mynd i parcio Beic. Nawr ta, dwi wedi parcio Beic yn barod. Dwi'n mynd i cymryd y helmet gyda fi. Reit. Ia, na chdi, oedd hwnna'n rhaid da, yndi? Ia, criw Cymdeithas Gymraeg, shwmae. Ia. Rhan hefyd. Right. Excellent. Ia. What a day. Ia, what a day. Da iawn. Yndi, hollol da iawn, mae rhaid i fi dweud. Rwan ta, dwi'n meddwl amser i cael paned. Na chdi nes ymlaen. Chdi sy'n gynta, Rodri. Na chdi.
dyna ni. Da ni'n ar y ffordd rwan. Wedi gadael caffi o'n Gorenendaal yn Gwlad Belg. Felly, da ni'n ar y ffordd trwy'r coedwig. Ble, da chi wedi gweld y coedwig mewn hyn. Ia, dwi'n wrth dilyn y Beicio Gorseddol gan Cymdeithas Gymraeg Brwsel. Ac of gwrs, oes, dwi wedi cael paned o te yn dar iawn, felly bendigedig yma rhaid i fi dweud. Ac of gwrs, dwi'n siŵr o fod na pawb wedi mwynhau hefyd. Ac yn ywedig, tua mwy na 12 ohono ni. Ac yn ywedig, mae gennym ni Nigel a Jeremy wedi reidio ar y ffordd ymlaen. Rwan ta, da ni'n seiclo ymlaen. Seiclo trwy Roedd Mrwsel. No, filming. No, I'm actually filming. Don't film you. I know you are. Alright. Na chdi. Of course, un o'r staff wedi gweithio gyda Wild Geese yn y Tafarn Wild Geese. Dyna ni, dyma Rose. Rwan, dawn ni dilyn Gareth Lawrence, neu dawn ni dweud Gareth Beicio ar y beic. Yeah. After you, sir, to the Wild Geese. Yeah, na chdi. Right, dawn ni. Come on! Full throttle! Yeah! Speed down! Woohoo! Okay. Oh, yes, Mal. Okay. Na chdi. Oes, da ni'n wedi bod ar y ffordd anghywir. Felly o rwan, da ni'n wedi cael ffordd cywir ar hyn o bryd, hyd yn hyn. Ie. Hyn o ffordd i dod tan tipyn rhyw a cynnoedd y milltir. Ie, na chdi. Ar ôl tipyn rhyw o ffrotoff llawn, ac wedyn mae rhaid i fi cael decent speed, neu bod y môr araf yn ac erioed. Ac of gwrs mae rhaid y beic fi bod y môr araf. Yeah. Dim arall achos mae arall yw arall llaw arall fel brawddeg. Araf yw pethau opposite i faster. Neu gyflym, mae'n drwg gen i achos ers dwi wedi byw yn y wlad gwahanol fel Gwlad Belg, dwi wedi colli tipyn rhyw o geiriau Cymraeg i ddeud y gwir. Ac of gwrs mae gennym ni bobl sylfaenol ac bobl ar y blaen. Reita, mae rhaid i fi stopio ffilmio. Yeah. We're all alive, eh? Yeah, da ni'n wedi bod yn bywyd. Lwcus ar hyn o bryd. Yeah, na chdi. Na. Okay. Yndi, mae hwn yn un o mechau gyrru fewn a gafo beicwyr. Oh, Judith, Ryan and Jeffrey are coming. Yep, maen nhw'n fynd. Hey! There they are. Ti wedi cyrraedd mewn amser? The caboose. You know that word, don't you? Yeah. Yndi, galed iawn, yndi. Na chdi, ar y ffordd ymlaen. Yep. Nawr dechrau ffilmio unwaith eto. Gyda nhw wedyn, mae hwn yn y perglus ar y beic, siwr o fod. Un o staff wedi gyrru ar y beic. Staff na wedi gweithio yn y Wild Geese.
Bless you, bandit. Whoa, okay. Slow down, okay. Araf, achos mae'n llifrig yndi. Oes, dwi wedi cofio pan nes I fynd law I mwy o hebog ac hefyd mae'n fy ffraig mae y dŵr llwybr yn bod yn mwy llifrig yndi. O dia, o dia, o dia. Okay. Iawn, comi o law. Yeah, na chdi. Okay. Right. Mae hwnna'n llifrig yndi. Mae rhaid I fi ond yr agofalus ac yn ywedig pan dwi'n gwneud y ffilmio. Right. Bonjour, ça va? Na chdi. Egiatlan hossw gyfes wt. Siogas ergyb. Egiatlan embeg ios eilad fyrligfen miolon idli. O sos dolan idli. Whoa. Okay. Araf. Iawn na chdi. Efo Cymdeithas Gymraeg Brwsel. Wedi fynd law trwy natur. Weithiau mae natur yn ffrengorau ni, ond weithiau mae hwn yn gelyn I ni. Weithiau. Okay. Okay. Dew, okay. Tre ato. Okay, tro nesa. Paid o ffilmio person arall pan wedi seiclo ar y ffordd peryglus. Felly a siwt. Soa, sem. Filmek trinatwn. Mi gora felly a siwton. Mi gora bicycli a garreg barwc. Igen, a garreg barwc. Jo, dyna ni. Ein arw Gareth Lawrence. Ond dyna ni istod. Okay, dan ni'n ar ei ffordd ymlaen i'r abeti oes wir abati efo creu o beicwyr, efo Gareth sy'n arwain y ffordd. Okay, mae rhaid I fi ond yr agofalus ble dwi wedi seiclo achos dwi eisiau osgoi damwain. Okay. Canolbwyntiwch yn ble mae Gareth yn mynd achos os dwi wedi fynd na chdi? Ar y ffordd fel yma. Na chdi. Na chdi, dyma llun. Y pwll, ble mae ganddyn nhw hwy arden a mor hens. Waw. Bendigedig o lle. Da iawn beic. Da chi wedi gwneud y gwaith da. Ffordd nesa. Na chdi, dyna ni. Ar o typerio o pethau peryglus dan ni'n wneud. Ar diwedd, wedi cyrraedd newid pasio y llun. Okay. Of course, mae gyda nhw creu o pobl wedi dod la ar y beics hefyd. Pobl Cymdeithas Gymraeg Brwsel. Rwan dan ni'n agos iawn i'r abeti.